Hola, el día de hoy te voy a enseñar a hacer un tratamiento natural para cuando tienes tos y resfriados. Lo que necesitas es 1 litro de agua, 5 cucharadas de cristal de sábila, una cebolla cabezona roja rallada, 2 limones partidos en cruz y media cabeza de ajo picado. Vas a poner el agua a hervir. Mientras sucede esto, mezclas la cebolla, los limones y los ajos. Los mezclas muy bien y luego sí, los pones en el agua que ya debe estar hirviendo. Apenas pongas esa mezcla, ahora sí vas a poner los cristales de sábila. Y dejas hervir toda el agua con todos los ingredientes. ¿Cómo vas a usarlo? Haces inhalaciones de esta preparación por 10 minutos todas las noches hasta que expulses todo tipo de flemas y residuos tóxicos que tengas. Recuerda no salir de tu casa después de haber hecho estas inhalaciones. Si te gustó este remedio de la abuela, entonces dale me gusta al video, suscríbete al canal, comparte el video en tus redes sociales, copiando y pegando el link de YouTube y déjame tu comentario. Cuéntame qué enfermedad tienes que te gustaría tratar con remedios naturales. Gracias por verme y nos vemos en el próximo video. Adiós.